Ej ṃōṇōṇō ilo jọteen in rainin en ba amen. Ilo bok in Sam 120 ej ba, iar ṃōṇōṇō ke raar ba ñan eō jen ilọk ñan ṃōn Jeova. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō bwe ej pād ijin. Amen. Ṃae jen lelōñḷọk ainikied ilo ad invite Jetōb Kwōjarjar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōjeraaṃṃan armej rein aṃ jān dik ñan rūtto Anij, rein im rej itok wōt ilo iaḷ ko aer Anij. Irooj, ajewōj barāinwōt rein im rej tuning ippem Anij, kōṃṃan bwe en clear Anij. Ilo aer deḷọñtok ilo service in aṃ Anij, Irooj ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan aolep service ko an Kings im rej kōṃṃan ilo rainin Anij. Kōṃṃan bwe Jetōb Kwōjarjar aṃ en ṃweier ilo kajjojo ibūruon armej rein. Eṃṃakūt kōn aṃ kajoor Anij. Irooj kwōnaaj kaanemkwōj kōm. Kōṃṃan bwe kōmin meḷọkḷọk men otemjej. Kōmin utūkḷọk kōṇaan ko am Anij Irooj. Im itok ṃaan mejaṃ kōn ettā Anij. Itok ṃaan mejaṃ kōn būruon ettā Anij. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane Anij. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok Anij. Ajewōj karijeram Anij ilo ad deliver naan aṃ Anij, kōṃṃan bwe kōmin kōpooj būruōm ilo aṃ naaj kōnono ñan kōm Anij. Kapit karijeram Anij ilo etaṃ Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Koṃro ñe reiwōj ñan juon, ruo im ba Anij en kōjeraaṃṃan. Ṃae lutōkḷọk. O lutōkḷọk kobban būruō. Bwe ij jeḷā ankilaan. Kapeel eō Irooj. O bwe ij jeḷā ankilaan. Bar juon pere, lutōkḷọk. O lutōkḷọk. aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Come on, jej aikuj kūr ñan e. Kūr ñan etan, kwōn ṃakūt ioon aolep laḷ. Naṃ bwe ña ij anemkwōj, Iaan eṃ ko.